Vous connaissez mon amour pour la chanson française. Des années 50 à nos jours, je partage mes analyses et mes ressentis sur ces titres qui font partie de vos vies. Mais aujourd'hui, nous allons revenir sur l'un des succès populaires les plus importants des États-Unis. Une chanson qui traverse les décennies sans prendre une ride, une chanson qui fait la joie des Californiens, une chanson qui fait la joie de son chanteur depuis près de 70 ans, bref, un classique de l'un des plus grands crooners du monde, I Left My Heart in San Francisco de Tony Bennett. I left my heart in San Francisco. Cette chanson est peut-être peu connue des plus jeunes d'entre nous. Bon, déjà, il faut aimer le jazz, cette ambiance piano-bar typique des crooners américains comme Frank Sinatra ou Tony Bennett. Mais une fois qu'on a goûté au répertoire de ces grands chanteurs américains, on peut plus s'en lasser. Alors, I Left My Heart in San Francisco est une chanson à l'histoire incroyable. Écrite en 1953, elle restera à jamais comme le plus grand succès de Tony Bennett. My love waits there. San Francisco. Mais avant de poursuivre l'analyse, n'hésitez pas à vous abonner et activer la cloche. Mais reprenons l'analyse. Comme beaucoup de chansons, un événement précis est à l'origine de sa genèse. Ralph Sharon, le pianiste de Tony Bennett et ce dernier, font la route jusqu'à San Francisco pour chanter dans l'un des plus grands et des plus célèbres hôtels du monde, le Fairmont Hotel. Pour vous donner une idée, l'hôtel acquiert sa popularité puisqu'il est l'un des seuls et des rares bâtiments à avoir survécu au terrible séisme de 1906. Bref, sa salle de spectacle est réputée pour accueillir l'un des publics les plus difficiles des États-Unis. L'échec aurait pu se produire lors du récital à San Francisco. Mais Ralph Sharon a dans sa poche une chanson composée par George Cory et écrite par Douglas Cross. Ces derniers lui ont confié ce qui sera le futur succès qu'on connaît tous avant de prendre la route. Bennett et Sharon s'arrêtent dans l'Arkansas pour y faire escale et y passer la nuit. Au piano de l'hôtel, Sharon propose à Tony Bennett de jouer la chanson. Ce dernier est sous le charme. Une chanson sur San Francisco permettra d'apaiser la critique et peut-être connaître le succès. Dans son autobiographie, The Good Life, le chanteur raconte que même le barman lui a dit que s'il enregistrait cette chanson sur un 45 tours, il irait directement acheter le disque. Mais alors, de quoi parle la chanson? Tony Bennett nous raconte l'histoire d'un homme lassé par la beauté de Paris, par la majestuosité de Rome ou encore par la puissante ville de Manhattan. Pour faire simple, il a le mal du pays. Il a laissé son cœur à San Francisco. Dans une chanson douce reprenant les classiques du jazz et à l'ambiance piano de bar, Tony Bennett nous décrit sa ville de cœur. Les remontées mécaniques accrochées aux collines de San Francisco, le vent de la mer et la beauté des paysages, tant de souvenirs gravés dans le cœur du chanteur. Enfin, du personnage qu'il interprète dans la chanson. Et on le comprend, il n'y a rien de plus émouvant que de rentrer dans la ville qui nous a vu naître et grandir. Cette déclaration d'amour à San Francisco a fait de Tony Bennett, qui était au passage l'ami de Frank Sinatra, l'un des chanteurs les plus populaires et les plus appréciés des États-Unis. Alors nous sommes en 1961. Bennett et Sharon arrivent à San Francisco. Ils chantent au Fairmont Hotel et le public est conquis par la chanson. I Left My Heart in San Francisco est un succès total. Elle sera le titre de sa vie. Et pour l'anecdote, le chanteur l'enregistre chez Columbia en une seule prise. Cette dernière sera gravée sur la face B d'un 45 tours nommé Once Upon a Time. Mais vous en doutez, c'est la face B et non la face A qui restera dans toutes les mémoires. Le patron de la Columbia lui dira même que ce sera la chanson de sa vie et qu'aussi longue soit sa carrière, il la chantera toujours. Your golden sun will shine for me. Et on peut dire qu'il avait du flair puisque I Left My Heart in San Francisco rapportera le premier Grammy Award à Tony Bennett, deviendra l'hymne de San Francisco et Tony Bennett aura même sa statue dans les jardins du Fairmont Hotel. Pour l'anecdote, un adolescent n'ayant pas l'âge d'assister à ce gala s'est glissé dans la salle. Il deviendra président des États-Unis et se nomme Bill Clinton. Alors, cette chanson populaire américaine représente à mes yeux tout le rêve qu'inspirent les États-Unis. L'histoire de sa création, de son succès, de son interprète est une source d'inspiration sans fin pour tous les auteurs, compositeurs et interprètes.
En soi, il ne raconte rien de spécial dans la chanson, simplement son histoire d'amour pour une ville qui a su l'accueillir et qui fera de lui la star internationale que l'on connaît aujourd'hui. Je vous conseille vivement de découvrir ou redécouvrir Tony Bennett, un artiste aujourd'hui âgé de 96 ans qui a illuminé la chanson américaine pendant des décennies. Et puis, je m'éloigne pas tant que ça de la chanson française, puisque c'est lui, c'est Tony Bennett qui a repris La Belle Vie de Sacha Distel sous le titre The Good Life, ou Les Feuilles Mortes d'Yves Montand sous le titre The Autumn Leaves. Mais j'ai une question à vous poser dont j'attends la réponse dans les commentaires. Pensez-vous qu'une chanson française sur une ville connaisse aujourd'hui encore le succès populaire? Je vous vois venir, j'ai bien évidemment pensé à Toulouse, Paris en colère ou Belle-Île-en-Mer. Je vous laisse méditer tout ça, mais en attendant, partagez, commentez et surtout abonnez-vous. Quant à moi, je vous dis à très bientôt sur la 7ème. Salut!